wis 47. Imeqqranen n icennayen, ahellil n wat Quraḥ, yeqqar: Ay igduden merra, wtet afus, ɛeggḍet ɣer Yillu s ccnawi n lferḥ. Ameɣlal, win ɛlayen, yesserhab. D agellid ameqqran n ddunit merra. Yerra-d igduden ddaw n leḥkem-nneɣ. Yerra-d leǧnas ddaw n uḍar-nneɣ. Ixtar-aɣ-d lweṛt-nneɣ, ayen akken swayes yettzuxxu Yeɛqub, win i iḥemmel. Illu iɛella di tlemmast n tiẓẓifin n lferḥ. Ameɣlal yuli s ṣṣut n lbuq. Cnut i Yillu, cnut, cnut i ugellid-nneɣ, cnut. Axaṭer Illu d agellid n ddunit merra. Cnut-as s lfen. Illu yeḥkem leǧnas. Illu yeqqim ɣef ukersi-s n leḥkem imqeddes. Imeqqranen n yegduden nnejmaɛen, rnan s agdud n Yillu n Abṛaham. Wid akk yettḥaraben ɣef ddunit, d ayla n Yillu i d-ikkan nnig n kullec. Amin, amin, amin.